Telespetadores, daudaun ne'e ha'u iha hela semitériu Maloa Bairru Pité, Dili. Fatin ida-ne'e mak sai hanesan fatin deskansa ikus ba Amu Matebian José António da Costa. Iha ne'e iha grupu lubuk ida maka servisu maka'as loos hodi hein Amu José António da Costa nia mate-isin ne'ebé maka sei mai halot iha fatin ida-ne'e. Ne'e mak serimónia funerál ba Amu Matebian José António da Costa iha semitériu Maloa Bairru Pité, Dili. Kuaze tuku 12 meiudia, ambulánsia ne'ebé lori mate-isin Amu José António da Costa to'o iha semitériu Maloa, akompaña husi Amu Bispu Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Iha odamatan prinsipál husi rate ne'e, lia-na'in sira simu ho dadolin tuir kultura Timor-Leste. Antes halot ba fatin deskansa ikus, Amu Bispu Virgílio Kardeál do Carmo da Silva halo uluk orasaun no fó bensaun ba rate. Hafoin hatún ba fatin deskansa ikus, tuir kedas ho tau ai-funan iha rate leten. Maluk sira, família, membru governu sira, autoridade sira, inklui mós padre no madre sira, lori ai-funan mai tau iha Amu Matebian nia rate, hodi fó onra ikus ba Amu Matebian José António da Costa. Família Matebian, madre, padre, eskuteirus no sarani sira sente lakon bibi-atan di'ak ida ne'ebé durante ne'e sai inspiradór, edukadór no motivadór moris kristaun nian. Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, Ministra Saúde, Odete Maria Belo, Komandante Polísia Dili, Natércia Eufrásia Soares Martins, mós partisipa iha serimónia funerál ne'e. Prosesu serimónia ne'ebé dura kuaze oras ida, la'o susesu no iha klima di'ak mós. Maluk sira, ida-ne'e maka reportajen serimónia funerál ba Amu Matebian José António da Costa. Espera família, sarani Timor-Leste, no mós mundu tomak, nafatin reza ba Amu José António da Costa nia klamar, atu nune'e Maromak bele simu nia iha nia kadunan santu, no hetan moris rohan-laek. Husi semitériu Maloa Bairru Pité, Dili, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho Beatriz Belo, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.